Jora kodokma romoi naising tonglaimani bobagra bufuru phaina hanai thik jorao tini mangpili sini biskango kasai phekya khajanta khote bukhokso tini jotto tibrasani bagai kaisa tongthokmani khobor kaisa tongthokmani koktoma kokhe jora kodokma romoi singkhanaka sini bobagra no phatar hasteo thangja khonini bini sori najana bagai boar tongi sori najaka bini sori belai hamya bini sak belai hamya aboni bagai bo najakmang thik tinini jorao jotto lukurok bini o sak sori hamyano khnawi tongi mali achaya nangyawi je jar jani bisas khaimani eba jani puito khaimani motaino suri laimani mangpili bu nukjakha kebo ba Jesus Christ na suriwo kebo ba Allah na suriwo jar musuma na suri layo phia sungnu jakha kebo ba Hinduni Lokhi Krishna na yo na suri layo paithago surima no khanaka jar puto khaimani motai phia ba bobagar no hamri basakha tini jorao thik bo bini saksuri kahamge basai ba tweet kaisa khaikya ang norok surimani bai norni hamjak mangmanai ani sori hamka phia tabo hamani yagulo bo aina tweet khaisa pika ang teisa norok bai malai nai ang teisa tibrasani bagai samung khaina hani phiaba sing tabo jorano simisi naising tonglayo bufur bogra phai samung tangpai binai tibrasaroni bagai hini aw obo kaisa kokuboi tibrasaroni tamnai bobagra kri hingkle kun mungsabono kri haino sug wansokmani bokri hingke bebakno ulut pulut mano ngi thangbayo sawaba tamo salai saba tamo chalai sabo tamo anglai phiaba bobagra tongkhe simisi thik ongo tibrasaroni chapna bagai noktomuno video no chajake hamjak kangke like khaidi share khaidi tei support khaini tapokdi belai hambai norokno ani video bai krung tongoni bagai hambai norokno jotono no ST Prasa channel ni ngai buisuni hambai te hamjakma ya pharo hambai